Aziyar video óilde uggúa maincór kaháni. Ze manúic gúa niki 60 bosór foijjonto gusól no goríyoré, gammoré faní no bazaiyóre táki faijjé. Manúic íba 60 bosór foijjonto gammoré faní no baza. Gaa yó no dúe. Aijkal añárar zomanamoré uggúa maincé 60 bosór háyat uddú no fa. Kintu manúic íba 60 bosór foijjonto gammoré faní no bazaiyóre adúya gaa táki faijjé. Aziyar video óilde e manúic íbar babote. Añára video ibá cúruttu lóti ahér foijjonto saibálla kucíc goijjúm. Kiyólla bóli hoilé ibá ekkán bicí interesting ekkán kaháni. Assalamu alaikum. Manúic gán nam óilde Amu Haji. Manúic íbaré fura duniyai siné de world dirtiest man hoiyóre zana. Duniyar ebbe hosra manúic hoiyóre zana za. Kiyólla bóli hoitó sailé íba 60 bosór foijjonto gusól no goijjá, gammoré faní no bazaiyóre aiccé. Manúic íba óilde uggúa Iranor manúic, ar íba Iranor ekkán cóorómmoré tákito. E manúic gúa óiye de 1928-ommoré, ar manúic gúa moijjé de 2022-ommoré. 94 bosórommoré manúic gúa mara giyé. Íba kiyólla bóli etó lamba cómoi foijjonto gaa no dúiyaré tákil de héen óilde, reportor motafek 1960-ottu lóti íba gaa dúa bondo gorí félai. Zeén niki íba 19 bosór óilde híanottu lóti íba gaa dúa bondo gorí félai. Manúic íba kiyólla etó bosór foijjonto gaa gusól no dúe héen óilde, zetúnommoré niki íba juan accíl, 19 bosór ze accíl, étúnommoré íbattu ekkán biyaram óil, zibár nam niki epileptophobia. E biyaram hían ónor haroné manúic gúa bicí ocántit tákito, ar manúic gúar dil mon cánti no accíl. E biyaram híba óile epileptophobia hoiyóre biyaram de no asé, íba zodi manúic ókkolottu ódde ói tákile manúic ókkole sás susarattu dhoraitó. Éilla aró mental condition mani demak, ítarar aró mental condition hóraf ói zaitó goi. E híanar haroné manúic íbaye, íbar gán íbaye fáisala gorí félail de, íba ekla bafe oinno manúic loiyóre alada bafe tákibo bóli hoiyóre. Íbaye alada bafe tákibo bóli hoiyóre, íbar gán íbaye fáisala gorí bóle alada gorí táka cúru gorí de. Manúic íbaye biccác goittó de, gaa dúa íbare bóle biyaram bana féler héen hoiyóre, íbar gán íbaye híanore biccác gorí híanore manito. Ar zeén niki faníttu dure tákito. Aró manúic íbaye manúic ókkolore hoitó de, decítta ókkolore, farilla ókkolore hoitó de, tuáñra hoóde chemical jiníc ókkolore use gorá bondo gorí félo. Aró hoitó de, tuáñra hoóde sábon estemal gorá yó bondo gorí félo. Héen hoiyóre íbaye dhak mari dhak mari hoiyóre manúic ókkolore hoitó. Tuáñra hoóde chemical jiníc de sábon zodi estemal no goró de óile tuáñra lamba cómoi háyat faiba. Bout bosór foijjonto basi táki faribá, héen hoiyóre íbaye manúic ókkolore hoitó. Manúic gúa garámmoré tákito, yátoba zeén niki farilla ókkole íbare ekkán bacá mari dil, e bacá yíanommá tákito. Manúic íbaye hána háito de, zeén niki keñsa gussó ókkol, ar januar ókkolor gussó ókkol, foñsa gala jiníc ókkol híinore hái tákito. Aró manúic íbaye faní háito de, zeén niki gandáttu faileyó, éilla dhengóttu faileyó, zeéntu fai héntu faní ókkolore hái félaitó. Zeén niki onorá íbar átommoré uggúa fanduk dekór, e fanduk híba loiyóre íbaye faníre loiyóre háito. Manúic íbaye aró ekku fáñti 500 500 sigiretore thanito. Ekku fáñti 500 500 sigiret thanito de héçe, zeén niki sigiretor bútore íbaye januar ókkolor niki fekána ókkolore sigiretor bútore golai bade híinore thanito. Manúic gúa sob somoi garámmoré tákito, yátoba baricá zetúnommoré niki zotte, étúnommoré. Zeén niki manúic ókkole ekkán íbare bacá mari dil, e bacá yíanommoré tákito. Manúic íba zetúnommoré niki social media mmoré viral ói giyói, e hétúnommoré medical zeén niki team asé, híbaye híbar hañsé aiccé. Manúic íba kiyólla eçé hosrammoré éilla hosra loi miyai táke, manúic íbattu ki óiye de, ki cómoccá óiye de, héen hoiyóre íbar hañsé, manúic íbar hañsé giyé. Zai bade híbattu gammoré honó dóronor cómoccá asé né yíanore check up zetún gorí saiyé, fura duniyare íbaye cók gorí félaiyé. Manúic bekkún taajjub ói giyé. Óte manúic íba hoóde éilla foñsa gala loiyóre táke, éilla foñsa gala hána yó há, honó dóronor safety nái, honó dóronor security nái. Manúic íbattu kiyólla honó dóronor biyaram no, héen hoiyóre manúic bekkún taajjub ói giyé. Yíantu abar expert ókkole hoóde, manúic íba hoóde hosra loi tákiti tákiti, hosra loi mix ói tákiti tákiti, foñsa gala hána háiti háiti, manúic íba hoóde hosra loiyóre mix ói giyé. Ar hosra loiyóre íba dirty loiyóre hoóde mix ói giyé, éilla foñsa gala loi hoóde develop ói giyé. Manúic íbattu híanolla bóli honó dóronor biyaram no de, héen. Onorá example dile buzíba, zeén niki nuna zagar uggúa manúic zodi Mothura zagat aiccé de óile manúic íbattu hámaka biyaram ói zaibo. Ar Mothura zagar manúic zodi nuna zagat zaile manúic íbattu hámaka biyaram ói zaibo. Yían yó zeén niki hosrammoré manúic íba zetún accíl, hosrar environment loiyóre íba ki ói giyé, mix ói giyé, íba loiyóre íbar dhikká ói giyé. Yíanolla bóli manúic íbattu honó dóronor biyaram no héen hoilé expert ókkole hoiyé. Añárar body ye, añárar gaye, añárar zane de, añárar environment ottu, añárar atrafottu, añárar hoilla gorí basaibo de yían. Añára zodi éilla nuna zagat táki de óile, añárare environment e añárare nuna manúic gorí félaibo. Ar zodi añára zodi Mothura zagat de óile, añárare environment e añárare Mothurar manúic bana félaibo. Añárar gar hísabe, añárar gar body ye, añárar zane de environment ottu hondilla gorí basa de yían. Añára zodi Mothura zagat táki de óile, añárar environment e añárare Mothurar manúic bana félaibo. Añárar híyanor adot boni zaibo. Éilla añára zodi goromot táki de óile, añárare goromor zagar manúic bana félaibo. Yían yó manúic íba hosrat tákiti tákiti, hosra loiyóre íba mix ónor haroné, íbar hosrar adot boni giyói. E yíanor haroné manúic íbattu honó dóronor biyaram nái. Ar eilla ókkole híbare beca beci hoót tákito de, gusól gorgói, gusól gorgói hoiyóre beca beci hoót tákito. Kintu híbe hoitó de, aññí hoóde gusól goríle aññí biyaraimma fori zaiyum. Aññí hoóde gusól goríle aññí mori zaiyum, héen hoitó. Kintu farilla ókkole toóu hoót tákito de, gusól goríbolla bóli hoiyóre hoót tákito. Éilla gorí farilla ókkole beca beci zeton hoór, farilla ókkole beca beci hoónor harone híbare farilla ókkole mana féle de gusól goríbolla bóli hoiyóre. Hétun mori híbe gusól goríbolla bóli hoiyóre razi ói zagói. Manúic íba gusól gorónor baade, ek háfta dui háfta baade manúic íba biyaramot fori giyói. Híyantu abar ek mac dui mac fore manúic íba mori giyói. Manúic íba zeilla hoil, zeén naki hoóde aññí hoóde gusól goille, aññí hoóde gusól goille biyaramot fori zaiyum boi, aññí hoóde gusól goille mori zaiyum boi. Iyá yó manúic íbar hotá yián sóiyi sóiyi faiyé. Onoráttu zodi video bála lage de óile subscribe goríba ar follow goríba, like comment goitto no fóraibá.